Choma nei pakpi thei leu chun kipa um inte. SUV 500. Lungset a mun choma nei pakpi leu chun kipa um inte. Ajeh chu lai a hi midang kipaksah lou hi jeh chun. Lungset a mun choma nei pakpi leu chun kipa um inte. Hello. Friendly match. Nomtah chu ivet pan diu hitan. Kichem pan ding tan, sa le langa um, nu le pa, pi le pu, nungah gollhang jousen. Hiche lang Kholmun ground hi ihin del tah diuvin hetsahna kahin nei e. Saikul United Veteran langa kichem ho chu ahile, Mangcha Haokip, Thangkam Lupheng, Kholen Haokip, Thanggin Haolai, Satboi Hangsing, Paomin Dimngel, Mamang, Jafet Doungul, Ngullen Misao, Thangneo Khongsai, Jampu, Lalboi Khongsai, David, Momon Tuboi. Team captain hi Mangcha Haokip. Chule Churachandpur langa kona Johnny Chothe, Hem Haokip, Seilam, L Haopu, Seipu, Nehlun, Rosang, Chinsonlal, Onmang, Thanglal, Doupao, Linpu, Lalboi, Raju, John, Helun, chule amaho team captain hi Seikham ahin, manager coach hi Esther ama hi. Tunia friendly match nomtah chu tunia Churachandpur FC toh Saikul Veteran amaho kichep laitah hin muntina um nu le pa, pi le pu, nungah gollhang in Kholmun ground hin jot cheh diuvin temna avel vel a hung kinei hi. Kakou a jong hung lou hi, kalunghang katon. Hello, hello. Ikhat power bank. I um lou pi, a link na, group ma chu kan thot ya na bala. Cha chun vele chun hung ve chun. Chulai group, WhatsApp group ma chu na. Hiche pa hi na. Hiche na lut le. Net jong hat nai lou chu. It's a FIFA rule, ya na. FIFA rule ki chi, ya. FIFA rule la rule hi, ahi mo. Yellow card. Bel thum hin le jong le. Red a pot lou phot phot le chun kichen thei ya na. A pot phot phot le chun kichai. Na ken ka sei ba. Phone ka phone la. Semi final la red card mo te ba ke te de jin. Ka ti ma ko ko. Wa, sina, sina. Khut, tuing ta, alai pa tu, aban pa tu. Parak ne. Tuing ta, chung, chung pa. Power bank kichoi, kiti kichoi lou chula. Da la, da la. Lo hi chu tei di dan ne na. Dan bom thei. Chon na umpi lou le. Na topi lou le. Buju pan kit tai la. Team lal mama. Tuta chun Saikul veteran a kona bag number 15 Pu Thangneo Khongsai in goal hoitah chu akhum tan ahi. Sa le langa um nu le pa teho friendly match noptah hi nahung vet cheh diuvin temna kahin nei kit in. Tunia navet lou le nidang la um talou ding ahi. Hia chu in mun cheh a um nalai hon jong hilang ground mun in nahin jot cheh diuvin avel a hetsahna kahin nei kit e. Hello. Tuta chun Saikul Veteran FC a kon bag number 11. Lungset tah bag number 11 nakhut khatvei in dom o. Churachandpur FC ho chu ipi nati u tam? Ha kibol jep leu chun phante. Chulanga Churachandpur na fans ho hi akap go tauve. Goal ijat jat na target to ate. 2-0. Ding, ding e. Group ma kan thot ta chu la.